mathina ijamaingi, kwaga kwa irio, kwaga kwa mbeca, kwaga kwa ngugi, na tuwamba ja tuu nandi, ja tutu itucui ndauma kugura, ndiuria mbija kugura, nkenyangia mbeca, ntiguririte aana irio, mwamba nwakejira, ntirendia ngurira aana irio, kana ndithia mba, kagwe nkigeria uria nkaitethia, mwamba nwe nantegerete, agakara tawe wina thina nkuruki ekwa. Kii twinakio guku, i kirigaro gia kwara, na nontu gukwara, nthaka bayuyu bati utureka. Igutwijira tuuku, gutwijira TV, gutwijira bira turona nyomba kamutu, na ti kwenda kwawe impara, impara twinio nyingi kuu. Barija nguku, bakaiya TV, bakaiya sola, o bira barethira bageta bio nontu bwa mpara. I mawamba jamanene jaejire ndene ntura, nontu aana ibaragire ngugi, nthaka iti na ngugi, aari betu bati na ngugi. Kwou nendi mawamba jacokere nja nendi. Wethwa wina kaburi gaku gageta, wethwa wina TV, otiga TV nja, ukija utio, nontu bwa thina iria iri guntu guku. Bakiongera baugite batina ukaria bwa kung'ana nteere iji niuntu ituo bia borisi biri kuraja mono nabo, bakiromba gwikira ukaria bwa akui na kinya bakiromba thirikari gucwera nthuki mbithi ngugi ya kurita, baria baugite nibo mono bakuthithia wamba bubu niuntu batina ngugi, na amwe na kwithira ni bainyirikite ni mpara inene iria iri kuo igitene riri. Thirikari itwikire security kung'ana, batu nontu thina irio. Bau bakiya, baria nontu bwa kwithirwa uti ngugi, kuringana na uria bati tuthithitie uchunguzi. Baria nontu bwa kwithirwa uti ngugi, uti no mwana agwita ona kibaruga, na mbeca uticio. Kio gituma antu bau baiya. Abatwirwa ibarua, abatwirukire ndeeji, bakathunkumage itu. Gituo gia polisi kiria kiri akui guku nonga na aria Mbaria na kingi Subu igana na aria Maili Saba na aria. Na gwetu uti security buru. Nya ukaigua mbu guntu, i gintu gikiawa, inya ng'ombe iciawa na mono, mbu ikaugwa igeta ikiugawa. Nontu polisi ikinya kugwatikana ikuraja. Batwakurukirie, ibaturetere bia kuria. Bajuju batige utwijira, tureterwe mbeu, tumbe kwanda miundene. Ngai yure, tumbe kubua. Bacoke batwinjire nduuji, tuthire thina. Guku gwetu kamuketha nkando. Itukuromba thirikari ikeja kwija yatujukiria kinya nthaka cietu na aja inkai, abatonyithia kinya ngugine ii cia barabara, kenda babacwira ngugine ingi. Batwi twagwirua nontu twina bo nja, uti ndi mwana akeja kwaga muthaka mbeca, lazima agafikiria fikiria rithuku ria kwinyangia. Kuma Kamuketha Nkando, gicigone bunge kia Buuri, nkiripotera Mlima TV, ni ukambita Kawira wa Nturaria. Na tugita na mbere na nteto cietu, ondi igamba ria kuregana na kunyuithua muuma kwa MCAs bamwe bakorotwa mbungene ya kaunti ya Meru ririgiri kuthikirwa ntuku ya Jumaine, nandi Mawira Muguongo uria ni mutongeria wa antu baria bari na mawathe ruteerene rwa micetho na aciumiritie gutetera antu baba, na aria akiaria endekithitie antu murume wa mbere wa ngavana wa Meru Kawira Mwangaza niwe Muraga Baichu kunenkerwa kanya na mitatara kuthithika ya uria akomba kumenyera antu baria bari na mawathe kauntine ya Meru, ondi akiromba ngavana Kawira Mwangaza kubaririkana na kuraithiria antu baba na njira ya mwanya mwanya kiri kwona atonya mbungene ni bakuthaganwa tu na kinya kiri ndwang'i mwanya mwanya cia thirikari ya kaunti ya Meru. Mwandiki wetu wa nteto Wilfred Mutea na kurikithia riboti iji. Akiaria Mawira Muguongo uria ni murungamiri wa antu baria bari na mawathe ruteerene rwa micetho ndene ya kaunti ya Meru, ni aciumiritie kwariria na gutetera antu baria bari na mawathe mwanya mwanya mono, na aria akendekithia antu murume wa mbere gukurukira ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kunenkerwa kanya kurungamira antu baria bari na mawathe, indi akiuga kinya kana kaiji ni kethiritwe gagitejanirwa kagita karaja na kuuria gutetherua gukiria antu ba mawathe. Tukwenda batwi turi antu ba disability gutegererwa bwega na riitho ririega. Turomba gweja kumbika kwithirwe kwina ndokiti itengi kiri county government yetu. No twingutega nkona ja first man kana ja Murega Baichu akarenkanirwe ni issues cia disability, nkwona agatuthikira na akomba gututethia na njira mwanya mwanya. So inkuromba kinya kwethira kwi giti gikiriitagwa kana akwi ndokiti ithithagua njeru, ithithue uria Murega omba kurenkerwa, batwi twi disability tugetairwo. Ingi turiuga aana betu ibaumare nja cietu kana turiuga aana baumare nja. Na i muciari uria wina mwana akoria, "Nandi inya ndaumaria mwana uju ri, agatetheka atia?" Uni nkuromba bwega, thirikari yetu ya county government itongeretue ni Honorable Kawira na assembly yetu ina joro urathurirwe majority leader tawe Ayubu Bundi. Ikubatia at least kwithirwa kwina mbecha itengi cia kumba gutethagia caregivers. Nontu antu baria bakumenyera aana baria, kwija gutuika kwina gintu bakwona, bakomba kuumiria aana baria, na bakomba kuba support, kana bakomba kubatethia na njira mwanya mwanya. Mono tukwona nyandene nthiguru yetu mono turaria mantu ja girl child. Lakini tugetegera tukona ja mwana o mwiji, mwanka thaa iji natigiri mono. So, nio gitumi nkuga thaa iji nya mwana o mwiji nabati gutegerwa mono, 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 mono. Na thirikari iria yumba gutegerera mwana o mwiji mono i thirikari iji ya Honorable Kawira Mwangaza na Murega Baichwa i ndoketi. Nkuruki ni araugite katiba ni batere gutegerwa bubwega na kuthithirwa mogaruruku mwanya mwanya, na sheria gwikwa ya atongeria bonthe gutungata kwa mianka iri aki. Sheria thaa iji ni ibati gutegerwa, ikagarurwa. Nontu katiba yetu ya 2010 ni augite miaka 10 ikeja kuthira, katiba ni bati gutegerwa. Na ithaa iji uni nkuromba katiba itegerwe bwega, na ithithirwe marekebisho jamega. Ketha ija MP agasaba miaka 10 aki, akebera. Ti gukara gitine, mwanka wambire ku create enmity na antu bangi na kwambire kwa bamwe batakuringira kura. So, inkuromba ketha ija MP agasaba miaka 2 aki. MCA, kinya wengwa abati gusaba miaka 2. Kinya senator tweta kiwe, kinya wengwa abati gusaba miaka 2. Alafu tweja kirite bibi bia nomination, wethirwe inya county assembly. Muntu aria mbati anominatwa rimwe, sheria ikwa gutuike muntu utubati kunominatwa jairi. Nontu ja mantu ja tuthithirite ja county assembly yetu ya Meru keja kuthingatia bwega, antu babaingi bakwaite iti biu gukurukira mbecha. Lakini batwi disability tura apply iti biu for free. So kinya ikamba ri batwi twikitie kotini, kweja gutuika kinya njanji wengwa akoria kuri antu barombete iti. Disability bagaciumiria babaingi baria barombete iti, na ngazeti iria yaumirite mbere bamwe ibaari ku, lakini iji ekenda, iji ya thirikari iraitirwe. Disability batirari ku. Ni araritite miario iji gukurukira igamba riria riri kotini rigeni na kuregana na kunyuthua muma gwa MCA bonthe bakorotwa mbungene ya kaunti ya Meru, ni kwithirwa gutitwanya banenkeri tugutongeria kiri mbunge iji. Babaingi mono ibegitwe tukiaria, babaingi ibegitwe mateta jetu, lakini batwi twina witikio sana, koti igatwaa kioto gietu. Nontu gutiu ndene ya assembly yetu ya Meru County, kumba gutuika batwi twi walemavu, tutiumba kwona mulemavu ukumba gutwakirisha ku. Nontu tukumenya bwega ja, for example, ja gita ri kurari na ngavana Kiraitu Murungi, iturari na umwe uria uratwakirishite ku ja Hassan Athi Kaimuri. Ochoke gita ria ngavana Munya, itwakirishi ni antu bairi, twari na Mheshimiwa Mwendwa, na itwari na Gichuki. Lakini gintu gia kumakania, kiri assembly iriku nandi iji iranyunya muma ja batwi guti no twakirishi. Itugeretie kwaria na eshimiwa bonthe baria twathurire, kaunti ya Meru yonthe, lakini guti mheshimiwa kinya umwe urarespondi. Uni nchallenge kinya abunge ba national kana ba assembly nene, ibo bathithagia sheria, bo baugaa kinya na aria walemavu babati kwithirwa bari included. Guti sauti kinya imwe turaigua e mubunge ukuga batwi ituthurumiwi. Jau jo mantu jaria batwi tweterete kwima Tuesday, na ingwitikia mantu jetu jakajukia mwerekera jumwega. Kiripotera Murima TV kuma gicigo bunge gia South Imenti, mbitagwa Wilfred Mutea. Ibwega sana mwandiki wetu wa nteto Wilfred Mutea nontu bwa riboti iu. Kungi nawe Rais Ndagitari William Ruto muthenya jwa narua anaethirwe na maromba ja gucokia nkatho kuri agaru nene ya Rais mucii munene jwa Nairobi, akiri gukunguira umbani amwe na thiri iria yumbite gukujirwa ja nthiguru na nyuma ya kwithirwa kuri na kithurano kinene. Akere Rais Ruto nacokeretie nkatho atongeria ba kindini nontu bwa gwika nthiguru ya Kenya marombene na nkuruki kubarombera bari ja murengo jwa Kenya Kwanza. Ni maromba jaria jagukinyia ni atongeria kathumba ba murengo jwa Kenya Kwanza, bario munini wa rais Rigathi Gachagua, spika wa mbunge nene Moses Wetangula, ngavana wa Nairobi Johnson Sakaja, gatigatine ga atongeria bangi kithumba. Welcome, friends. Welcome, everybody, to this Thanksgiving service because of what God has done to us. As I said, we are a product of prayer. And we are here because of prayer. I want to thank many. I know many people, many even we don't know, who prayed for us, many who fasted, people we don't know their names. Yesterday, as I was coming home, I met an Indian lady, and she came and told me, "I prayed for you." And it was just amazing. I don't know her. I've never met her, but it just reminded me that there were many people who prayed for our country. So we have come here to thank God for the victory of our nation. It is not a victory of those who won the election. It is a victory for Kenya to have a peaceful election, to have an election like no other. We are being celebrated across the world for a peaceful, transparent election, and all glory go to God. I know many of you have visited me once or twice in different places. We have met in your churches, we have met in many meetings. Some of you have come to Karen to pray for us. Some of you have come to Karen for other meetings. And I remember, those of you who came to Karen, I told you that I extended actually an invitation to you. I told you that you're welcome to State House. And that was many months, some of it last year, and it was by faith. Na Mungu ametutendea. So, I am very happy that I have kept my promise to welcome those of you who we met to State House. Na tugita na mbere na nteto cietu, nabo antu kathumba ni bekirwe mpine bakiringithanwa na wamba bwa bikibiki ntere cia Igembe, amwe na kinya kauntine ya Meru. Bubu ni kuringana na DCC wa Igembe South Noah Kibeti Tanui, akiuga bekirite athuganirwa baba mpine nyuma ya ucunkuni buria buratongeretwe ni obici ya DCI. Kagitene kau, DCC Tanui augite ni betite na mbere gucuana na mathaga ja winyangia jaria baratumagira kiri wamba bubu, na aramukana jumurito nandi juriti kiri aguri ba bikibiki cia marandu baria nyumene bakwendia, na kuuga neka ici akibera ntuku ciao ni nkai kinya bo. Mwandiki wetu wa nteto Dorcas Orendia Ntoitha na kurikithia riboti iji. Wendeire wamba bwa bikibiki kauntine ya Meru na kaunti cia aturi, na muno mwiri uyu embe bwitite na mbere kuingia na kutiira kinya ikuu, igwetithia ba bikibiki no baurukia nunu, na itumi kinene ni ati athuranirua anene kana mba anene ba mba banini, bana baria tutiweta marietwa, umwe aumite Mutua ticione bunge kia Igembe North, na ungi kauntine ya Laikipia, na bangi beli Nyahururu ni bekiri mpene. Nyuma ya ucunkuni bwa oro kubwithwa ni anene ba ukaria batongeretwe ni DCI na CIDs. Untu bukurikithua na wikirwa kirore ni DCC wa cio bunge kia Igembe South, Noah Kibet Tanui. Intelligence led information. Waliweza kufanya operesheni ikiongozwa na DCI, wakiwa na ujumbe kamili, na waliweza kunasa washukiwa wanne. Washukiwa wanne, mmoja ni Mmeru, wa pili ni Mkikuyu, na wawili ni Wakalenjin wa sub-tribe ya Tugen. Huyu Mmeru anaishi Mutwati, katika jirani zetu. Mkikuyu anaishi Nyahururu, na Watugen wawili wanaishi Laikipia, mahali naitwa Lonyek. Nio kaitene ka Tanui autariria ati borisi kinya nyuma ya wikira bana ba mpene no ukinyithua ikong'olo bia koti, ni betite na mbere ucwana na sila ira baratumaira kworoa na kumakia antu kiutati na watho. Tunajua kwamba wamekuwa wakitumia silaha hatari, kwa mfano visu, kwa sababu wakikabili hao vijana wa bodaboda na wakijaribu kuresist, wanadunga visu na wanaenda hata hatua nyingine ya kupiga risasi juu, kuwatishia maisha yao. Kwa hivyo polisi saa hii sasa wanatafuta hizo silaha za bunduki haramu, kwa sababu ni bunduki haramu, sio halali. Riu DCC Kibet Tanui akiuria nthaka cia bikibiki, kinya cio baria bakuromba bikibiki cia irandu, utirani bakuria na kuthiria marandu, na itumi bamwe ni bauciethia bakendia bikibiki cia ukoba, bacoka kuringa riboti kwa borisi ati ni ciiyi, na baria bena mituo iji bakimenyithua ntuku cio ni ntale. Kuna wale vijana wa bodaboda ambao, na sio kila mtu, ambao wanachukua bodaboda kwa deni kutoka kwa maduka ambao wanauza bodaboda. Halafu kuna wengine ambao hawaaminiki sana, na ningewasihi vijana, ukichukua bodaboda kwa deni, uchukumike mpaka ulipe pesa zote, kwa sababu tunapoongea saa hii, kuna kijana mmoja alichukua bodaboda kwa deni, akaenda akauza huko Karbatula na kuripoti kwa polisi kwamba alitake advantage ya hii wizi ambayo inaendelea saa hii, akaona auze hiyo bodaboda, akaenda mpaka Karbatula akauza bodaboda, alafu akaripoti kwa polisi kwamba ameibiwa bodaboda. Nkiripotera Mlima Wikendi kuuma Mawashone Buge kia Igembe South, mbita Dorcas wa Lydia Ntoitha. Na nyuma ya mucemanio thokone ya Mikinduri Tigania Central gatigati ka biashara, MCA wa Julius Miriti, abitha wa ugoti thirikarine ya kaunti ya Meru Francis Mungai, amwe na sub county admin wa ntere iu Tony Gitonga, ni bethirwa bakiariria mantu kathumba, na aria nandi a biashara ba thoko iu berigiri kwambiriria kuria ugoti kwambiriria Jumamosi iji ijite, na kenda bomba kuthiria jamwe ja mathina jaria jagukunjirirwa thokone iu ya Mikinduri. Twetikanirie ugoti buritwe kuma Jumamosi, na atu maendeleo twanjie kuona immediately. Kou twetikanirie tweta kuona Mheshimiwa Ngavana na timu ya Mikinduri ya board yetu na other stakeholders, twete twonane na ngavana tumwikirie deliberations cietu kana mantu ya twaririe ruari, kenda nomba no yalilia, alafu atwe ntuku irakeya mashinani, Mikinduri town yao, kenda yaturetera good days. This term, e miaka 5, turenda thoko ii ithire i town ya iringi, twithire twina mibango iria ibatire na implementation yayo. Tukwaria mantu ya utheru bwa bioro bietu, na tukona kwina challenge ya bioro ndene market ya Mikinduri, na twikwaria tukwirana in the next 2 weeks, tukethira twiku make sure bioro biria bitina mirango bithire bina mirango. Tukwaria mantu ya cleaners betu baria bai thokone na ngugi iria baritaga ya utheru, twauga kuuma irua ri kwithire kwina better supervision, kenda utheru bwithira bwikuo ndene thoko cietu, na antu baumbe kuria kwa ugoti bakienderakia guntu kutheri na ara kuria kwagirite. Bwa mwicho nabuo, tukwithira tukiarakia mantu ya stray animals, kana ndithia iria irukirakua ndene ya tauni yetu ya Mikinduri, na tukurikania na njira indaya na inkui that kuuma irua ri wita mbere, twithira twina enforcement teams ikethira cii ndene ground yetu, tutongerwe iti public health officer, Madam Ann, kenda twahakikisha ngure cionthe na mburi na ng'ombe iria ithairwe ndene ya Mikinduri town ikuritwa kuuma thaa iu wita mbere, kenda antu betu batikethire baichumbura na ndithia ndene thoko cietu iria ciikuo. Tumeona kuna watu ambao wameelekeza sewage kwa barabara. So, hiyo pia tumesema kuna notice ambayo ilikuwa imetolewa na public health, na tumesema tutaienforce ili wiki 2 zijazo tuwe tumeweza pia kumaliza hilo jambo. Tukwaria mantu ya the long term plans cia Mikinduri, kuma mantu ya stage ya matatu, mantu ya sewerage system, mantu ya rui ndene ya market, na kinya mantu ya kuongela lighting ndene ya market yetu, na kuendelea kurura back street iria ci ndene ya Mikinduri town, na tukuua mantu yonthe twairie ndene ya master plan iria ibwithitue, na tukari na department yetu ya urban planning na physical development, kenda kethira kwi improvement ibati kubuithwa the current MCA na baria bangi bonthe bari obichine na kana akaji ba Mikinduri, kethira kwina tuta capture anything that is with the members of the public, tumba kuya to develop that master plan further. By the time tumikirwa public yambiria kubanga town yetu ya Mikinduri, twithira twi kureta maoni ya antu bonthe. Kungi naku, kamiti ya arungamiri ba irabu aja kauntine ya Meru ni bareganite na yendekithia ria rwangi rwa kuthurania ugoti KRA rwa kwongera mariji ja ugoti kiri nchobi, bakiuga ugoti bubu ni bwongeri mieri 6 ikurukite, na bakeja kwongera kairi biashara iji ikabainyiria untu bunene. Ni untu kinya arimi bamwe bagutetanikira bakuuga biashara ya nchobi ni yagwatirite urimi bubu, na bakeja kwongera ugoti kiri nchobi bationa baita kiri urimi bubu bwao, ni kwithirwa maguri jakena. Mwandiki wetu wa nteto Mutugi wa Kiambi na kurikithia riboti iji. Itagaria ria thirikari kwendekithia kwongera maguri ja ugoti kiri nchobi aja nthigurune ni rwonekete kuringithia biashara baba na njira inene. Atongeria ba ngwatano ya endia ba nchobi aja Meru bagiciumire kuregana na itagaria riri bakiuga antu babaingi bakethira bagita ngugi ciao. 6.3 tax bakwenda kwongera, mieri 6 itithiri already, tax ni ira impositwe kairi kiri o mantu jaja nchobi. So when you come to the common mwananchi and you want to finya him again, I'm telling you, this will not go well. I'm urging our industry around all over Kenya to say no to tax increasement. I'm also urging all manufacturers to say no to further tax increasement. I'm urging boda bodas, say no. 'Cause Commissioner, I don't think you're in business. Your work is just to come and take our money without even calling a round table business. We say no, and we are not going to agree. To uria bakendelea ku impose tax kiri into biria biutumika ni antu, nou antu nabo bakambiria kuthugania gwita kiri nchobi iria ndegane ni watho. Na antu bachoka kiri nchobi iria ndegane ki watho, ikwonania batu mugongo ti no tukethwa twitite, nontu muntu wonthe akethirwa atikumba gwitethia. Tururia munene wetu President Doctor William Samoei Ruto, akia briefed ni muntu wa KRA, kethirwe akiumba kwithirwa bagitu consideraga batwi antu baria bonthe bendagia nchobi na baria bonthe bari arimi, nontu o uria bakethirwa bakiimposaga tax iji igitagia, ikwonania batu tuti biacarene. Ni bendekithitie rwang'i rwa kuthurania ugoti jaru KRA gukaraga nthi na kamiti ya agwati mbaru na itengo mwanya mwanya mbere ya gukurukia mawatho jamwe kwona mwingi jutikuinyirika. KRA, mantu jaria bakuthithia, bakuthithia nyuma, riria twita nyuma ya tent. Kiasi ya kwamba bati kuinvolve antu. Ka tukuria antu ba KRA bakithithia any decision, iba involve muntu wonthe, iba involve kiri baria barungamirite, stakeholders baria barungamirite biama nkuruki kuuma ki murimi, mwanka ki baria bendagia nchobi na into bingi biria bakuthugania gwitithia tax. Ni itagara rikethira rikiringithia kinya arimi ba muya juria jutumikaga kuthondeka nchobi iji, bakiromba thirikari gucwira ntaira untu bubu na mpwi uria kumbikika, bakiuga bari na ugua maguri ja muya kwinama na urimi bubu kwagia baita. KMBL nibo ateja betu baria anene, nibo batuguraira muya, turimaa nontu bwa ena batuguraira muya, nikenda tuta kuthithia nchobi. Lakini nandi tukiuga tax ni kwongerwa ndene nchobi, na nchobi nayo ni itumaga turima muya. Nandi tukuromba thirikari yetu nontu gia gutura kabatu arimi baria barimaga muya, nontu kuma vijana bietu biria bikonyoraga muya juria, kuma gujukia gwita store, nandi bete kwaga ngugi, nontu ateja betu batitugurira muya kairi nontu bakwithirwa nchobi nio muya juthithagia nchobi, na gwatuika nchobi itithithua, kinya muya jutigurwa. Uni ndienda kwira rais wetu Samuel Ruto uju, ukeja kwithira kiumia kithiru riria ararima uu, ana araumbite kwithira ena kikao chini na president o Somali, bakiariria mantu ja miraa. Itumuromba na gitio gikinene mono, inya bautu arimi ba muya ba Meru, na akare nthiguru na munene o KRA, kenda muya jwetu jumba kwithira jwina price injega. Iturari tuteta mono na price twaitithirue muya, lakini thaa iji kuringana na tax ira betite gwikira nchobi kairi, na ira tax kairi kanyuma aja uju, ikwonania price ya muya ikenama, na price ya muya ikenama, umeba utu arimi atukaumia, kana mwisho atukaga bira biumba gututethia kiri uturo bwetu. Nkiripotera Mlima TV kuuma mucii munene jwa Meru, mbita Mutugi wa Kiambi. Na kuumania na riboti iu ya mwandiki wetu wa nteto Mutugi wa Kiambi, au nio ndona kanya ya kunogoka anini. Ugeta kuraja, ni ncokerete na nteto nkuruki, na ngikurikanagia nyuma ya nteto cietu, gukethirwa kuri na mubango jwa nthandi cia siasa, na nkethirwa ngikwiraga ageni baria bakomba kwithirwa bari mubangone juju jwa nthandi ya siasa ya ntuku ya narua, na mubango juria urenkairua juu ni mwandiki wetu wa nteto Houston Kathurima. Ugeta kuraja, nkethirwa ngikwiraga mantu kimencho. Uturo no bukwangaratanie, indi nteto itibatere gukwangaratania. Mumiru augire uria ukaraga akui na riko niwe uthaganagua ari wa mbere. Aja Mlima TV turi kunenkeria nteto cia gwitikika. Na wirane bwetu ntuku cionthe ni gukuretera nteto inkinyaniru. Nontu nteto iria igukuringithia ni iria iri akui nagwe. Kuma nturani yaku, taunini cietu, mwankagia mucii munene wa Kenya, Nairobi. Nteto iria ikumira kuuma Thuchi mwanka Ntonyiri, nontu juju niju mucii jwetu twinthe. Ni twitikitie gukuretera nteere cio ijiri cia makarika. Nuntu buu nibu wandiki bwa nteto buria tucikumairia. Bagwetu ni bambitaga Houston Kathurima. Ken Murithi. Mukiri wa Muriuki. Dennis Mutuma. Delicate Kawira. Na Kendi wa Mbae. Menyithua. Umenye. Ukamenyithanie. Mlima TV, turiuga ibwega nontu bwa gututhuura na gututwikia TV iria igukura na mpwi kathetune ka Mumiru. Kiri mworoto jwetu jwa kugukinyira aria kunthe uri, nandi ni tukinyite kiri pang. Thingatira nteto cietu na ipindi mwanki mwanki kiri TV cionthe cia free to air, gukurukira Signet na kinya pang. Kana kiri mutandao jwa www.mlimatv.co.ke. Tuthingate kiri Facebook, YouTube, Instagram na kinya Twitter @MlimaTV. Ibwega niuntu bwa gutwitikia. Mlima TV, au nio turi. Mirimo itaga na mbere kugaruka kuringana na riera. Kwina mirimo yumanagia na jaria jatuthiurunkite, ingi egwatithanagua, na ingi ni ya guciarwa nayo. Ari, kuri na mirimo itimenyekaga kinya nyuma ya ithimi bia ndagitari. Gwatanira na Kendi wa Mbai ntuku cionthe cia Jumaine, kwambiria thaa 12:40 kiri mubango jwa Thirie Mwiri. Mlima TV, au nio turi. Mlima TV, tugukinya, na nandi turi tayari kugwatanira gukiria biashara yaku. Tugakinyia ntumiri yaku kiri antu baria bakubatara na mariija kung'anira mubuko jwaku. Kenda gutumiria biashara yaku, turingire thimu gukurukira 0742 168 020 kana 0746 973 144. Nkuruki, no ututumire email gukurukira sales@mlimatv.co.ke. No uriungire mutandao jwetu jwa www.mlimatv.co.ke. Mlima TV, au nio turi. 96.7. Sauti ya Meru. Sauti ya Meru. Radio Mlima. Sauti ina musemo, sauti wendete, sauti igwitikika. Mlima. Marira no thinyare andene 96.7. Radio Mlima, sauti ya Meru. Urimi ni gitugi kiri gukiria kigina kia mugongo, na nkuruki ni butethairia kiri gutangurutana na mpara. Harvest ka plant kamwe kabatirie kuruta about 14 fruits. Okay. Nikio gitumi aja Mlima TV turi na mubango jwa Sauti ya Murimi. Mbembe iji batuandaa feet 3 warie, na kuma kiri ingi space ingi 2 feet. Na 3 o kiri rinya. Tukariungira arimi mwanya mwanya kenda gutigira ukugwata mataro jegiene na urimi bwa kinandi na bubutwika biashara kiri gwe. Ku harvest rimwe kiumia kimwe ngwata ta kiro 10. Nukethaga kiro 10? Yes, o kiumia. Gwatanira na Martin Muriungi ntuku cionthe cia Jumatatu kiri mubango jwa Sauti ya Murimi, nyuma ya nteto cia thaa 1, umenye mantu mwanya mwanya jegiene na urimi. Mlima TV, au nio turi. Mlima Murima TV, turiuga ibwega nontu bwa gututhuura na gututwikia TV iria igukura na mpwi kathetune ka Mumiru. Kiri mworoto jwetu jwa kugukinyira aria kunthe uri, nandi ni tukinyite kiri pang. Thingatira nteto cietu na ipindi mwanki mwanki kiri TV cionthe cia free to air, gukurukira Signet na kinya pang. Kana kiri mutandao jwa www.mlimatv.co.ke. Tuthingate kiri Facebook, YouTube, Instagram na kinya Twitter @MlimaTV. Ibwega niuntu bwa gutwitikia. Mlima TV, au nio turi. Tucokere twite na mbere na nteto cietu. Chibu wa Ntunene Bwana Murungi noritie Amiru na mono akari ba guntu guku umo kwanda imera biria biumagiria mbura inkai ja matuma ja Kimiru, marenge na kinya amere kenda kwebana na mpara nyuma ya mbura. Akiongera Chibu Murungi narombete baria baturaga guntu gukirite na kwinamirite kwimenyerera na mbura iji na njira ya kwinja mitaro, kenda kwebanira na mitino ya ikondoria iria ikujagirwa mburene. Mwandiki wetu wa nteto Dorcas Warendia Ntoitha na kurikithia riboti iji. Ataalamu ba riera ni betite na mbere utarire kukethwa kukiura kaita konthe kuuma thaa ii, na mbura iria ikaura irithirwa iri nyingi na ya kaita kakakai. Riu Chibu wa Ntunene Murungi Matundu na kuria Amiru na muno akari ba Ntunene, baria bethaira bari nteere iria ciumi, baande into biria biumira cia mbura inkai, muno into ya matuma ya Kimiru, malenge, mie na miere, kenda kwebana na mpara kinya nyuma ya mbura ikuura. Tukinya musimu wa mbura, ankwenda kumithia antu ba Ntunene ati igwite kuura, na ibakwona hali yanga ikari, either mbura no inene kana ikania, so ka nkwenda kuuga itwandi into bia tene, bia bitenda mbura inyingi, kintu ta moe, kinya mikwasi ya miti, rukwasi rwa mukua, nontu biu bitenda mbura inyingi. Matuma ya Kimiru, iyo twakura kinya antu ibande nontu yatiga, atenda inya mbura inyingi na ilenge na mbi na mbi, into bia tene, ibio bikathiria mpara micii yetu. Mantu ya kwetera kamwate rukiri kana chapati, iyo tuache, ni iture into bia tene, ikienda ya miri yetu itina thina. Nkuruki kiri Chibu Matundu. Area yetu muno muno ya Ntunene, especially area ira cionaga Kilera na Lenjoka area ira, ina mpara buboea. So, inkoromenya thirikari ni iboleletie, ontu ntuku itikura tukona relief fund, na antu bakaewa nontu ni maitu kumenya antu baina mpara. So, nontu already tunenganite list ya family na mpara muno, itunenganite ofisini, iri ofisini ya DC. Kuu nende antu betu bwacituka bukaraka, thirikari itiboleletie, thirikari niboleletie, na bandu, thirikari eeta na mbere ubolelia. Yakabuti kwona Chibu Murungi Matundu na kuromba baria batura ndwongone kana kuntu kwina mi uciumi na kwinja mitaro, kwebanira na mitino ya mibua ya ikwira ikujirawa na kwebana na miunda wita na rui ya ciethe turi na umithio bwa imera bubweya. Mbura ni mawea na maui. Mbura nthiru ni kubona uria irathithitie mathara. So, ngwenda kwira antu betu itwenje inya mitaro, ni kunisia rui munyoko uyu ndongo, rui miunda itaite, nontu kethwa mitaro inji mundene, rui rutitonya njira ino na speed. So, indi ka ngwenda kwi itwimenyerere mbura nontu igwite kuura, antu aba bai kuntu au utibui, bathame nikenda nontu mbura ni wea na maui bunkwenda tumenya. Alafu, na kinya antu betu nontu indi bukona kwina mpara. Ka nkuromba antu betu iturime na inya twarima twona biakuria tugenda cia mapema, nontu bukona inya antu bangaikite. Antu nindi baba bakwendia nyanki na mantu jamaingi, na inya ngui itikwonwa. So, ka nkwenda kwi tumenyere mbura. Nkiripotera Mlima Wikendi, kuuma Ntunene, mbita Dorcas wa Lydia Ntoitha. Kungi naku, mwandiki munene wa rwang'i rwa COTU ruria rukaragia ioto bia ariti ngugi aja nthigurune, niwe Francis Atwoli, naciumiritie na kumeneria rwang'i rwa SRC ruria rutagagira na kurita mataro iguru ria buria mishara ibatere kuriwa, ni kiria akuuga rwang'i ruru ni rutonyerete ngugi iti yaru, nyuma yabo kurita mataro jegene na marupurupu ja bunge. Nandi Atwoli narombete rwang'i ruru kurita ngugi iria iri yao na kurekana na jaria jatikubakonia. O Atwoli nameneretie itua ria koti ya iguru kurungika unyagia bwa kigina gia CDF. Wrote to the Attorney General sometimes back, and he told us vividly in his reply that the SRC's role was advisory, not participatory. You know, they are participating in negotiations and giving ways, giving ultimatum, like what they have done to our members of parliament. You know, our members of parliament are supposed to be really members of parliament. If you say a member of parliament cannot be well paid, what are you saying? Our members of parliament are unique. So many people depend on them. And there are a lot of things they have got to initiate in their own constituencies and what have you. When you curtail them from earning what will give them the dignity as members of parliament, then you are doing disservice to the country. Our leaders must appear well, must dress well, must have nice cars, must be able to speak, must appear representative, must be seen as members of parliament. And it is us as taxpayers to make sure that they are well dressed, so that they don't become con men or do some other businesses which are not worth a member of parliament doing. Since its inception, SRC frustrates, stifles, or even blocks this right by barring negotiations on physical aspects of CBAs. Thus, it frustrates workers while also tying the hands of employers who are willing and ready to engage with the unions. While we respect the advisory role of SRC given to it by the Constitution to the employers, we disagree with the overarching role it has abrogated itself of issuing binding advisories without workers' input through their unions. As a result, the Commission has turned into a body that is neither answerable nor accountable to anyone and makes decisions without public nor stakeholder participation, contrary to the Constitution of Kenya. Na kiri nteto ciegiene na micetho, mugi uri nkuma aja nthigurune ya Kenya na kinya nthigurune ngima, Eliud Kipchoge, narethirwa akiuna rekondi yawe kiri rwiro rwa Berlin Marathon, na ni nyuma ya Kipchoge kuthiria rwiro ruru na mathaa 2 ndagika 1 na sekondi 9. Au kabere Eliud Kipchoge andikithitie rekondi ya mathaa 2 ndagika 1 na sekondi 39. Bubu nibu umbani bwawe bwa jana kiri rwiro ruru rwa Berlin Marathon na gukinyira rekondi ya raia wa Ethiopia niwe Haile Gebrselassie. Under the famous arches of the Brandenburg Gate, built in 1791, and from here, 352 metres to go, less than 60 seconds of running. It's less than a lap of the track. All those early starts, all those endurance runs, the tempo runs, the sacrifices that he's made have all come down to this. His wife and children are watching back home in Kenya. The crowds are going crazy. It's history unfolding here on the streets of Berlin in the sunshine. The double Olympic champion is the greatest marathon runner we have ever seen in the history of the event. He's gonna get inside the world record. It won't be by a minute, but it will be an appreciable chunk. He has done it again. This is superhuman. This is road running from a different planet here in Berlin in 2022. Eliud Kipchoge smiles for the last time. Let's keep an eye on the clock, just outside 2:01. Eliud Kipchoge is a history maker in Berlin yet again. He has done it. The world record has gone, and now he can celebrate. And that is simply stunning. A warm embrace from Patrick Sang, his long-term coach. And the greatest marathon runner the world has ever seen has produced the fastest marathon the world has ever seen. This man leaves you scrambling for superlatives again and again. Why did we ever doubt him? There have even been whisperings from one or two people who claim to have been in the know in the last few days that the world record would not go today. Well, more fool them. More fool us for giving any credibility to those opinions, because Eliud Kipchoge knew. He knew all along. Na kuumania na riboti iu nio tugwikira gatanta nteto cietu cia Murima Wikendi, na ja buria nkumbite kwithirwa ngikwira nyuma ya nteto cia Murima Wikendi gukethirwa kuri na mubango jwa nthandi cia siasa juria jukwijagira aki nyuma ya nteto cia Murima Wikendi kurikiria, mubango juria jukwethirwa jukiambiriria thaa 2 na ndagika 15 gwita mwanka thaa 4:30 cia ugoro. Na aria nandikire ageni ba ntuku ya narua ni Koome Makasi, uria ni MCA wa wandi ya Nkuene, gukethirwa kuri na Saresi Uthuranira, uria ni muthuji wa siasa, bari na David Kinoti, kinya uria ni muthuji wa siasa, baria bakomba kwithirwa bakiariria manjakoni muchujo juria jumbite kwithirwa jugitaga na mbere aja kauntini ya Meru, ikirikana kuri na igamba ririgiri kuthikirwa ntuku ya Jumaine regenie na MCA bakorotwa na mantu jamaingi jaria bakomba kwithirwa bakiaragairia ntuku ya narua. Koguo ukomba kwithirwa mutegeeri wa Murima TV ukethiirwa mutambo nontu mantu jamathongi na mantu jaria ja gukukonia jakomba kwithirwa jagikwijira ugoro bwa narua kiri mubango jwa nthandi cia siasa. Riitwa riakwa ni ukambita Ken Murithi, tukugwatanite na munaniri wetu wa mathithio niwe Jane Rose Gataka, ngakwendera igita ririega. Iji ni Mlima TV. 97. Sauti ya Meru. Sauti ya Meru. Radio Mlima. Sauti ina musemo, sauti wendete, sauti iwitikika. Mlima. Marira no thinyare andene 97. Radio Mlima, sauti ya Meru. Uturo no bukwangaratanie, indi nteto itibatere gukwangaratania. Mumiru augire, uria ukaraga akui na riko niwe uthaganagua ari wa mbere. Aja Mlima TV turi kunenkeria nteto cia gwitikika. Na wirane bwetu ntuku cionthe ni gukuretera nteto inkinyaniru. Nontu nteto iria igukuringithia ni iria iri akui nagwe. Kuma nturani yaku, taunini cietu, mwankagia mucii munene wa Kenya, Nairobi. Nteto iria ikumira kuma Thuchi mwanka Ntonyiri, nontu juju niju mucii jwetu twinthe. Ni twitikitie gukuretera nteere cio ijiri cia makarika. Nuntu buu nibu wandiki bwa nteto buria tucikumairia. Bagwetu ni bambitaga Houston Kathurima. Ken Murithi. Mukiri wa Muriuki. Dennis Mutuma. Delicate Kawira. Na Kendi wa Mbae. Menyithua. Umenye. Ukamenyithanie. Mlima TV, turiuga ibwega nuntu bwa gututhuura na gututwikia TV iria igukura na mpwi kathetune ka Mumiru. Kiri mworoto jwetu jwa kugukinyira aria kunthe uri, nandi ni tukinyite kiri pang. Thingatira nteto cietu na ipindi mwanki mwanki kiri TV cionthe cia free to air, gukurukira Signet na kinya pang. Kana kiri mutandao jwa www.mlimatv.co.ke. Tuthingate kiri Facebook, YouTube, Instagram na kinya Twitter @MlimaTV. Ibwega niuntu bwa gutwitikia. Mlima TV, au nio turi. Your dad was traveling so much that year that he made me this video. How's Dion doing? I miss my little man. I'm telling you, Nicole, that kid is something special. You're such a special kid. You're charming, smart, very handsome. Mom! Pat said you were asking about your dad. My mom won't tell me what happened. Just says it was a storm. Mister! I've got your doll! Something is happening with Dion. We should figure out how to get it under control. How long do you think you can keep this up? The government is tracking people who got superpowers. I know a few things about Dion. The storms are drawn to your son. Where is my son? Ma'am, where is my son? It's you and me. You and me. Mlima TV tugukinya, na nandi turi tayari kugwatanira gukiria biashara yaku. Tugakinyia ntumiri yaku kiri antu baria bakubatara na mariija kung'anira mubuko jwaku. Kenda gutumiria biashara yaku, turingire thimu gukurukira 0742 168 020 kana 0746 973 144. Nkuruki, no ututumire email gukurukira sales@mlimatv.co.ke. No uriungire mutandao jwetu jwa www.mlimatv.co.ke. Mlima TV, au nio turi. Kuma kirimene iguru na mururumo, 97. Akuru kirimene, akuru kirimene, twana kirimene, ndakana ari kirimene. Inkwigua sauti, sauti kuma kirimene. Sauti ya Meru. Kugwirua gwetu, nteto cietu, umenyo gwetu. Sauti ya Meru. Radio Mlima, sauti ya Meru. Iji ni Mlima TV. Asante sana, mutegeri wa Mlima TV. Kugwirwa gukunene mono gucoka aja ntuku ya narua. Ritwa riakwa i Daniel Kiogora Ng'ang'a, ndi wakiri, mbitaga ngugi na firm, Mithega and Kariuki Advocates.